Olgu, Kristjan. Ütle, mida sa teeksid, kui sa telet enam ei tee? Mis mõttes? Läheks kuhugi. Teeks mingit erilist kino kusagil. Mis kino? Sa pole isegi näitleja. Kuule, no siis õpiks näitlejaks. Aga sina, pane palun praegu oma telefon vaikse peale ja mine piilu jällekooli.ee. Jah, sellepärast, et seal alles saab tõelist kino. Õpi midagi uut koos teiste täiskasvanutega. Vaata kahekange seiklusi veebist.